Jingkah pha imusah pau Pathen thangvah uvin ahi. Muntina gal thu, kitha thu, galpi ding thu kisei in. Haosa hon nanu sunin abana khu naveng u kinga lou be ba. Lamka langa um cha khe neu ham. Koi pasal in nunga kam langa reu ham. Ipi ham nasei u khat chalpang che cha kaden pi ni ho me. Thu ibang boi ta nagam nagam ba um ta uva, nei nei ba um ta uva. Nakho kinga ta uva. Ipi ham ha. Kho sam be bu ta kho chaga hon nangho gam kanga pi kum diu ham. Hibang gal thu kisei tan khu naveng u umpi uvin lungmon sah uvin hitang o. Hoilai a mi lom anga ba le neu ham. Anu ha ma le cha bang ta i tham diu chu. Adih kisei chu ong. Nakho chaga ho lungmon sah uvin nang. Khua um uvin nang. Kihoulimpi uvin nang, alungmong lou ho lungmon sah uvin nang hitang o. Ipi bola Lamka lang la, gampam a um nam ba, gal la na po ham thu nu ba le. NRGS la la ya pi ham, gamtin gamtan na bol lou ta, thu bui phat a khu chaga, gam chaga duty purin tiu. Nachate duty purin sol ta uva. Ipi bola, nakho chaga ho duty purin nga na kisel le ba ni khat le ham. Thi masat ding la, nangho na thi masat ding, nachate thi masat ding, abana khu mi thi masat thi ding chu me. Iba tuna nangho kisel ba khu chaga ho. Ka lung hang che che. Nagam nagam ba um mina nakho nakho ba um ta bou.